Elle est composée d'acteurs parlant des patois différents ainsi que le piémontais. La noutra compagnie y a nessì ento 2003. É vito di premì ten n'en trousse a gnun an problema, ma quand memo y a vignà vito a la luce an question, ala de avèi più patoué dedeun la noutra compagnie. É perqué n'en avì de mondo que predzove le defen patoué, é n'en voulì fai-le mantignì. Donca y è de mondo que predze lo patoué de Tsanportse, de mondo que predze lo patoué de Tsalan, lo patoué de Vion, chiaramàn, é de patoué d'Arnoù, de mondo que predze lo patoué de Douan é de Tsarvenso. É donca eco que n'en trousse a avèi cu se patoué dedeunta, é an particolaritó da noutra compagnie é fran lai que d'avèi tenta, tenta lenve defen. Qu'al è là 'n mezzo a le montagne. Ah, smia na sentinella. E peu con cul cuert lì de pera, ma mai pi gnun lo campa giù. E peu neuit, a neuit, quan que l'à tutte cule finestre vische, smia un condominio de 100 apartamenti. La noutra compagnie se demande Le Guiandec é le fouerté de Vion. Perqué Le Guiandec é le fouerté de Vion? Perqué le Guiandec son hise que son nessì a Vion, é an to de lon ertò a Vion, é le fouerté son hise que y an vignà de defoua, y an vignà arté a Vion perqué ou y an marió-se, ou pe motivachon de travai, ou da quand memo, y reston a Vion. La compagnie a son siège à Eaunes. Le logo du groupe, qui a été dessiné par un des acteurs, recèle une longue histoire de tradition et d'appartenance au pays. Alora, lo logo y è partì perché me fo tutti i disegni, le varie cose del teatro, e comunque lo logo era perché comunque no sen na compagnia che fa rapresentela, visto che sen de persone diferente de vari paesi della Val d'Orta comunque. L'idea più giusta era de beté la rapresentachon de sen che sen no come compagnia dedeun lo logo. E il logo, alora, i è betà un forestiero che comunque se pense che è sempre bien vestì perché arrive da via, i à la valisa perché voyage, e sarè lo forestier, che invece lo ghiandec, pa vestì mal, ma vestì come na persona de lo post che comunque è in tren che travaille, che comunque i arrive pa da via, e sì che i è pa vestì mal, i è vestì tradizionalmente, via. E invece lo campanile, che sé pa gnanca come se dì in patois, ma me, de lo mé patois se demande il ciuché, ma sé pa come dion le altre patois, i è lo simbolo de lo campanilismo, comunque de lo paese, de l'union de le persone, anche se arrivon da via. E lo simbolo de le montagne, secondo me, l'ave rilevà, perché comunque sen de post che, anzi, me si forse un de si lai più a sud, e quindi si che arrivon proprio da le montagne, la montagna è una caratteristica della Val d'Orta. E peu la forma più o meno de lo fer de caval, che comunque è un simbolo de porta fortuna, e la scritta comunque che simbolegge più giusto sen che sen no. Les textes écrits par le groupe sont souvent tirés de l'histoire ou des petits événements qui caractérisent la vie de Eaunes. Donca, li testi, ogni ten l'amo prende spunto de cache bague che arrive de noi. Era me ne vente in ment una che n'en à crito un per d'an fa. A Eaunes i è tità un grumì de novità. I an fé la rotonda, i an betà de cartel noì, i an betà de lampeggianti, de bague che per un che i è vià de una de un poca d'an, i ere un che veneive di traverse d'Arnà. E i è tarvà a Eaunes e saveive come fare a trovarse a la rotonda. E à dit che le semen ancora l'avon tui per drei, tui per travì. Era, aveive bi fare, passave d'un cotè, se tornave sempre trovà i mimo puen, saveive come trovesse. E à avù de grosse dificoltà in tote maniere, perché veneive porté a boc la sena seivra, perché per le traverse aveive un pomé de boc. E se invece ancora una, era un grumì de seivre. Ma lui pensave de trovà de seivre, era la seivre una su mue, e è tarvà su la piassi, e à trovà na piassi che s'atendeive pa de vere, tota orionda, tota in pera, cache bague de bi, ma de ren de sen che lui s'atendeive. E fin che na rotonda che aveive la veugne piantai, pensade, na veugne, na rotonda, na baga, e pensavon de menzela, ma i era un messo d'un cotè, un sampì de l'atro, e tui che les arretavon. Insomma, prende un poca su l'oreire, un poca le novità di paese. É pouì catchon dizivon: oh, ma y è to bi dei vouì, ma n'en fé-le to co le noutre sotte. É y è to un pou ca la satira, sensa intré tan, gnun ite trop pesant, ma là. Ah, mon Dieu, comment ça va, ça la bocciasse. Maman, van-tèi bin, eh? Ouais, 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 ouais. Ouais, questo la canotiera de là, se de cou fisse fred, fai lì, no? Ouais, ouais, aspetta, ma. E la brea, l'onze, de btole? Oh, ouais, maman. Bonsoir a tut. No sen le Guiandec é le Fouetté de Vion, comme de poussì vère. É bin, sta net voudrèn vère ensembio vosotre an veià. An veià dou ten d'incou. An veià un poca defenta, a cosa que y è in zor defen. Sede de-z-enfan pitchot, tignon-le protso, protso de vosotre. Voudrèn pou qu'avisson pe pouì. É se sede de hise que an lo cor un poca fébio, é bin, creio-me, prenò-ve an pastri. Ma surtou, laissò po pe trop impression, perqué a can surtò de dehé, y è pe teup, teup, é vouec y è lo devendro di tampoe a l'envers. Oh, bonsoir. Oh, bonsoir. Astò, astò. Ah, ben, merci, merci. Oh, bonasera. Ma che bella combriccola. Oh. En vieu de chieri, en pensou que fa na veià. Oh, proprio parì, fin na veià. Oh. É de bala fé ben. Pe vilazo, mignon, si pousso andremì a can le zilenne. Ma già que baie tutte le cere smorde, pa na luce, ma me so pa, me la, ma... Oh no, la manca bala fare la veià. No, fo mala, n'en sempre co que l'aver da fare. Gnén comme le-z-amo. Oh, pouì, a dilo men, y a la Côte de Long. É la Parèise que lo divore. Ne sarèi proi de l'aver. Ma n'a po vouia. Eh là, me semble que oui sede un poca malena, né? Bah, perché? La non sa se con la luna traversa, l'è pa el di giust. Oh, lo gior giust. Ma fa po vere pe sen que fere. Ah, beh, sarèn prove fa na partèi e carte. I carte, leur. N'en d'otro da fare que zouì i carte, no? Ma, zo la me robe un pouc di carte, eh. Ma vede che appunto a t'embrouillà. Si po finissèn oui de ouiguiello, eh? Ah, ya que zo si pi bala non sensa, né? Ma se te veux, te zo si bello so. Sta bravo, sta bravo. Piate di più de pastis, eh? Che oui, no, no. Ma é ti, veu nen gieugue ti? Eh? Ah, no. No. Io l'ei jamé giouà ai carte. Ti vorì proprio que m'vionisse voué, no? Ah, ben, ma se deule, te mostro pe mi comme se gieuga, eh? Ma de, né? Ma sei proprio fola, né? É po, sei pru sen que ti pe la testa, eh? É veo pru que can passo pe lo ciumin ti me avite. Eh ben, ma se t'é vist, a fa quaicosa, eh? Ah, fa te que te dise una ciusa, que io sei fidèlo, mio omo. É l'ei proprio a que fere de ntabaleure. Urca de, lui a le vossa tua simesa a l'inversa, eh. Son permalosa comme la podra. Ma que, gnente da fé. Eh, ouais. Oui, y è lo devendro di tampoe. Lo de che? Lo devendro di tampoe. É y è po lo zor de rie. Y è de sté foua de net. Eh? Di un po de pieu. Ma rezaviovo ma que vito, eh? Oh, ma va, ma mi. Va, fame lo piasì, va, ma mi. Ah, ma crèio gnén, per me fé po pi de ran, eh? Ma écoute, da sé, sen que t'a capitò a la maie. Sen que t'a, eh? Que de pouire, que de pouire. Y a le mascui que de 11 porton via. Oi, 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 ripeura, ripeura. Te conto io sen que l'a capità o mio nono Maurice incò, eh? Vo lo conto ora. De, Lo mio nonno Maurice se reciaviae do travai e iere aranit, no? Iere aranit. E po se bota a coure e passae là contre, ti si, na, la ciapela de Sen Gioan, na? Passae là contre. Vèi pa na luce. E pensa: oh, que bé, l'è cacun que me fèi compagna. Alora divo chié ca pi lest par i la rejoegno. Fèi pe le rejoegne là, cour, cour, la luce sempre pi luena. E el courae, courae, e la luce sempre pi luena. Ah, mi, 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 mi. Ah, la vegnie belle freda pouera, eh? Ma già que, e pieu courae lest, e pieu la luce luena. Ah, mi, mi. Anche l'arrivae giù i mite. La mia lanta Luisa l'a viulo to bian, bian. Poro Maurice, que l'a capitate? E l'a contaie. To d'en cré sentichon de brai. E la luce de l'atro coté da ruta. Alora fan ca lì outre. To lest a vere sen ca l'è. Arruvon outre. To chièi. Pa ma gnun, ren, ni la luce e ni li brai, ren. Ah, mon Dieu mio, la mia lanta Luisa l'a fin que scapaie lo mucio da testa da pouera, eh. L'an galopà lest outre o peio, l'an chiozù-se a chià. Ah, mi, que pouera, que pouera. Lo mio nonno l'a vegnie en men, eh, que iere lo duvendro di Temporre. Ti viu? Ah, ripì que ora, ripì. Ma va, ma va, ma mi que do pa ste storie, ma fé-me-lo piasì. No, no, no. Ah, crèio gnén, per me fé pora. Ma écouta, se sen que t'a capitò a la maie. N'otra. Ah, tornove i meti. Non so, alora i portì modro la miglia. E tornove i meti con lo sen sasson de farena. E can l'è arvò su a la posa de la Crujota, se de ben ioiat. Se ben. E iere la gnai matassi. E a posò lo sac de farena su lo mur. E tata n'un crap sentèi ni tchò, ni tchò. Iere la samba de l'encro. La samba. Na grossa samba. Avouì un gru pià atacò sui tove, su sen sac de farena, già que sui tove, e brolive: Sezi vioilo e sezi perdoilo. Sezi vioilo e sezi perdoilo. Ah! Fin qu'a di fèi tan lo sac de farena e tota la farena spargiai su lo semen. Ah! Iere la samba de l'encro que oriolove lo duvendro di Temporre. Per sersì coco baga que a perdoi. Vo vioi? A pe fran capitò-gli beurta, né? Ma ti dovrie pa andé a ca? Que ura l'è? I è tard. Me ne fo alé a me toto, a l'eba. Ma varda, scoutame, secondo me, se noi andoma, perché me l'è vegnù mal a pansa, ma mal a pansa con tute ste storie che l'an contame. Ma varda, ma non è perché n'on paura, no, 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 no. Mi n'on paura gnente. Però, ma na cosa, ma varda, mi l'on na paura, scoutame, secondo me, perché mi von al cimitero noi, ma mi n'on pa paura gnente, ma, cioè, insoma, ma mi paura, ma fame piasì, ma, oh, oh, oh. Ma gnanca zo, poi de ron, eh. Pensa que un cou de noit, stavo su a la Reus, a 9 zera, prima noite, ma to sulote. Poi, boh, a un certain point, sei to a tu pote, a fin que murtosa la lanterna. Fran no m'entend di bu, le bronze di brenve fese un crac, crac. E lì vide le asse que runove su dins e gorze. E poi a pubito se va a brulì lo loc. Zi pe curete, tame puleo, e si jamais to si lesto. De ma, e poi riso, eh. Ah, beh, ma, de ma, oh, mi. Ma lo sai ben che ti te pa paura, ma diao, là, ma un come te, ma fame piasì, là, ma figurate, paura, ma figurate ti, paura, mi n'on pa paura gnente, come ti. Ma te, i cimiteri de noi, O t'i gnén poire? Ma no, ma figurte, cimitère, cimitère là i è i mort. A parlan fra lur, a pregan sotta tèra. Peu n'è cui che crion, slamenton. Ma solé, ma fa. E peu, a dzente che crisson i dent, sente i os che s'astorson e s'rompon. Ma va, mi paura solé. Però, ma mi pa paura solé, va, va, va. Ah, ben, ben, de che de gnén poire, ma, écoute, de, creime mi. Gavou maque i miti devan che sie mianoite. Creime, retirivo. Poi voi de, abbi belle raison, eh. Tanto se son maque un ti de baliverne. Ma tu écouta, te fezere pur de far lo tor di vilazo, parì te passe i miti e ben cun sembio, eh? Guarda, no, bella idea, guarda, mi anche, vegnù in mente che mia fomna l'è pa a ca, e alora podrio dorme insema, no? Per ste sui, ti da na parte, mi da l'autra. Eh? Quasi quasi, come compagnia, ma nen per paura, né? No, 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 no. Anzi, fesem parì, va. No, ma che via, eh. Te, bonanotte, salve, arrivederci. Bonanotte, bonanotte. Mais dis donc, mais qu'est-ce que vous faites là ? Je sais pas si vous êtes folle. Faire la veillée le vendredi de Tempore. Ma qui a déjà vu ça ? Ma perché, come fai ti? Eh ben, et puis, avant, j'ai vu sortir d'ici deux hommes. Eh bien ? Et ils sont pas venus là pour dire des prières, hein ? Ma te, pitù, che fete si a stera? Eh? Ti si ai più neno, no? Ma va-te a casì, va! Ma va-te a casì! Ah, vous verrez ce que vous capite, va. Vous avez pas de respect pour personne. Ouais, va, ma che cazzette, va. Si po siti gelusa che i se l'è un po' lonzittemia, né? No, no, allora dormì, vergognate. Ma va a casì. Ma t'as jamais vu? Ma grossa? Ma son pa pe vera le storie che contade, là. E pe, lo devendro di Tempore, i è-te fran vèi? Ma già che vèi, oui, vèi. E poi a puta vera, san che i pi contone, i è proprio de bisnarde, eh. Ma. Ah, ora di gen, i creon pa ma ren, eh? L'an pa ma de respet, no, ni pe li religion e ni pe li tradichon. No. Ah, atro che pe li nostre belle conchie. Oh, e pe, e de vise, do. Che sembiò che a visto un po' di prima, io l'è che trembiò, io tobiò, eh? E pe, a figa lo dormì insembio. Ma no, ma che vole un po' parse vero, che già che, già. Ma già che, già che è vero. Ma, scutame, eh? Che te fè? E che saventa, lì? Ma zo l'è studià un poca de tot. De chimica, de fisica, de astrologia. Ma zo de baghe paré, se pou pa crire, de baghe paré, ma na, na. Incò che iere, le zen avivo pa le basi pe donesse de risposte razionali. Oh, sentì se la studiava. Ma mamma, scuta, ara, le teste son sangià, se pou pa me crire paré me suoie, beh. Ah. Brava Merla! Te vo pi vere una tena idea e te vo finì. Vèi po, vèi po. Vela, ete per mi? Ma stavo anca vosotri, là. Là, bala contenta, né? Oh, i è di poca che mi ho per me na bala veiada, eh. Fè proprio piesì, che bel mondo, eh. Beh, ma dosca, i è fan de tot, eh? Te, da la jeunesse à la vieillesse, eh? Ma dai, ma vedete che, eh? Si proprio che tan vieli, né, Toton? Oh, dien, ma che ti pu mei tan zuegna, là? Anca te. Te, e se pouiei fran de in hopai, vecchia. E i è les fleurs du printemps, les fruits de l'été et les bûches de l'hiver. Ah! Oh, ma te, t'es un poète, eh? Oh, un pichiho, un pichiho. Ma se te vu, fon proprio lo poète per te, sarte, eh? Mi. Vegni te lo galetto, te, né, perché? Diao. Ma di che fezò de ichi? Ah, amica, se, si ce che de guiden lo fi, Ma vita, l'é mique to borboyà, va. Ma l'é so de tèi, Niki. Aya que chin na bala squadra, Sant'en Courtousa, é pe di portò na bouta de vin nouc. Na, na, voué que y é po lo dzor de Sant'en. Là, sen pa o mi de Caema, eh. Oh, peggio, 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 eh. Ma zi la fèi que so de po tsantèi, là? Sure. Come? Sin pa tsantèi? Noi sin po lo mièi de l'éguije de Ona, li tsantere le mèyore, eh. Oh! Ben, ben. Sen bin a post. So de maque tsantèi le litanie, le vespre, ah. Na, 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 na. Noi sin tsantèi de tot. Sa, omo, di mique, là. Te, zo dèo pe to d'atre programma, eh. Te, san que voudrèi te, eh? Di cu san que te la marèi, eh? Zo voi fare l'amour, zo! Ma de, ma vedi te que vergognàs, un vergognàs. Là. Oh, te voude que t'as jamais fait l'amour, te? Zi po de se ne que. Ah! Ma y é po la manére de prezì. Se y é que la mena ne voda, y é inocente, lì. T'as raison, t'as raison, ma grossa. Alora, fon an proposta a la ten nevoda, eh? Sofie, eh? Ascouta, ven avó me, alèn foua, foua vère le stele, la leun-a, lo ciel, mi te fon vère de grosse stele, qu'Orione te fon vère, eh, mi, eh? Oh, mon Dieu. Ma sei proprio io, eh? Sen que ti voda mia fietta, eh? Tranquille, né? Oh, vère le stele. Ma mamma, ma te lo sa ben que zo l'amo tan lo ciel, la leun-a, la stele. Beh, zo l'é pa pe pouire dou teup, eh. Ah, pora creatura, eh? A l'é pa po dou teup que te fa avé pouera. Ah, na. Ma de j'ommo, né? Eh? Pouì de j'ommo? Pouì de Luis. Oi, oi, de Luis. Ma se lo cognesso de can io pitioda, paré, ma. Icota, né? Basta. La zità é la ouissa van po vère, é proi parì. Fé po de mou a gnun se la fietta va foua moman con Luis, eh. Na? Ma icota, zi, san que t'a capitò me, eh? Ero na fietta comme un aralieche, é lo paie ero un bocias comme un Luis, é un zor de vipre a de me: Vin can me, alèn vère le zitèile. É zo, mat, contenta d'alé vère lo ciel é le zitèile. Ah, grossa, eh, te l'amave co te les astro, eh? Ecco da iou que n'en preto interès pe l'astronomia, eh, capì? É taquèia, é taquèia, icota, si t'aloi vère le zitèile, voi. É que si. Ma, sarèn comme an carta. É pouì n'en davia le zitèile. Ma n'ere tente. Ma que tente! Oh, que bé sentite conté, mamma. Oi, oi, proi tan bi. Oi, bi sentì conté, ma no mai sapriti noi te se te ve savì. Te voi anca vedere. Ma t'é jamais de me lo? Ah, na? Na? I mai de tlo? Ma ben ara tlo so. Ma que storia, que storia, ducchia! Se vèi que lo dou aviquiave po lo ciel, ma d'otro. Ah, i balòs, i balòs. Ma Luis, Luis, y é po pa iu. No, no, no. Iu y é serious, iu. T'as raison, zo si pe sensa malice, né? Ma z'é na gran passion pe l'astronomia, eh, mi. Alora oui, mi que la fiata sortisse po de maison, eh. No, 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 gnente, no. Là. No, no. Ou te vou foua te, alora? No, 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 oui, no. No, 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 oui, se pou po. No, oui, lo devendro di Tampò, se pou po. Enque ieu, eh? Lo devendro di Tampò. Ma oi, no conto de storie di bon de fen, de conte que fai na pouire, na pouire que fai pichì le zeleune. Oh, mi nana. Zo, i pouezarme, i bon de fen, crèio po. Can un y è mor, y è mor, é y è to finì. Gnanca zo crèio pa de ho paé, ma t'as de bale, nai, na, na, gnanca zo crèio pa. Ouais, ouais. Fé-zo de portà le furbo, perqué gnanca Nando crèio po, eh. Ti que ha la net, que trouve su po lo revers, avia perdì, eh. Avia lo to solata a fé bouleu. É pi avia tut, tut comme d'acorde. É tot d'in cou, Sambo Boutet lève la teuhta é hen que vèi? Vèi vignì dzu a travèi dou bo an procession d'ommo. Grou, que vestì de bian. Avouì lo poudzo avió comme an tsandéla. Que priove, bla, bla, bla. É pi n'i dzèi que se lamentove, comme avisson avì de grou movèn. Oi, oi, oi. É pi vignon sempre pi dzu, sempre pi protso. Po Nando a crebió per tèra rit comme un tou de bo. Ma dza, ma dza que. Ma i an tsertsà-lo, eh. I an tsertsà-lo tota la nout. I an pou trouò-lo. Lo dzor apré, can qu'an trouò-lo, sembiove gnenca mé yu. I é co to rit. Biove le pèi drit su la testa comme un pouca rabió. Oh, mon Dieu. Ah, ouè. Depuì anonca, po Nando crèi co yu po é z-arme. Ah, vèi-te? É va fin que l'è tote le demendze a massa. Ah, po. Eh? É pi, rancin comme i è, bete fin qu'an peu a la chiata. Ah, la cervèl de la nation, eh? É dé, é dé, é pa lo vran, su Tchamportchin. Sai sen que l'è capità a Tchamportchin? Oi, ire na veià, comme ora nèi, eh? É iron tré femile que chiacolaon é fejaon pizette, parì comme ora fejen ique, eh? É ire in du sando. É lor chiacolaon, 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 é lo ten passae. É l'arruva mèanit. É ti si que aprò di sando i è la dimindze. Ho capito, qua Tchamportchin? Oh, dza que. Eh, ben. É là, chiacolaon, chiacolaon. To d'en crep, Melie se sentì tripelé parì pe lo foudé. Se gira, se vure. Qui vèi, qui sentì? Vèi na man. Na man biantsa. Na man di merleuts. Na man di mort. Na man di mort. Oh, dza. Ti si sen que ire? Eh? Iron li pore arme que vienaon a dire iè a tsele tré femile que falae pa travaillé la dumindze. Oh, dza, oh, dza, oh, dza. Oh, dza. To verme, eh? No, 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 de baghe pai, no, de baghe pai. No, no, no. Ma te la pou pouì, ia? Té, té, zo pouì, eh? Zo sorto lo net, eh, tote le net, dou men velazo, eh? Me ne von su pe le traverse, eh, o su per feuille. Ah, bon, pa pe deux té, iou von zo, eh, ouè-la. Ma zo me fon pe di chilometro, tota te pette. Ma sa-tu que zo ouè, i sto pa ren ben. No, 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 z'ei na frètse, si pa ren que z'ei, z'ei na frètse pe l'ersuna, avec, apré si toque trenguio. Oh, mi, no, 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 i sto pa ren ben. Ma zo pouì di mor, zo pouì di mor, no, eh, ouè, zo se le vèio, zo i è prezo, zo i mor, eh, que volede. Ah, te fé ben, fo prezé li mor. Zo que? Ouè, ouè. Ma scouta, te t'é preze, ma lor te respondon. Ma si pa se t'apouie? Zo pouì. Ma te t'apouie? Zo pouì, zo tsin tsahiu, zo von a tsahi su pe le monde biei, zo von a tsahi to su lat, von a tsahi di tsamor, zo von. Ah, capì. Ma z'i pa mandate se t'apouie di tsamor, z'i mandate se t'apouie di mor. No, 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 no. Dé, si po se ti fou, avec me, zo pouì di mor, zo le mor, se le vèio e dio: Alto là! Chi vorà? Pam! E ti un crap zo i mor! Ma per piesì, po Ghia, ma se son za mor, que te vou co mahì de mor, no, ma, Ghia, ma è pa possible, ma ti... E po vate da rie, eh? Ma che... No, no, è pure a rire. Ecco. Perché i tempore, le mor se fan vere e ben suan. Oh, già, già. Z'ei na frèta dos, mi. Sei to que trembio, z'ei tchapà l'influenza, mi, no, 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 no. Apoué, sei pa perché z'ei sortì di mite vouèia, vecchia, no, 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 no. Te, ma grossa, i è pa que pouì te dormì, ma belle hé su la banse hé, incuèi, ma, belle hé, tante sei costemà a dormì malament. Apoué, se vo fai pa ren, Me ne von pouì mite doman matin can y è lo solèi. Mo gni druma maque que nanata me dona po fastidio. No, no, ben, merci. Sta tranquille. Ma miaco t'attacà comme l'influenza co a me. Zi to fré zu pe l'istria, ma si to bien de zat. Ma he n'è po normal, que dite? No, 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 è pa normal, no. T'as pa co to la pelea. Oh, mi no, no, no. Y è pa normal, fré é zat en to memo ten. No, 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 no. Ma, scuta. Dimme. Ma poulèn dormì cu dou ensembio? Oh, ben, oi, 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 diao. Ah, i mandèn qui a la madame. Vo fèi parèi se dormèn tui do, eh? No, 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 ito maque tranquille. É fezio pure a bona compagnie. Perché te te fèi parèi ben a te sorte foua, eh. Solon me. Te te fèi parèi ben. Solon me, sti dou equi, y a na poire que la leva da país. Si po. Oi, oi. Oi, oi, de, de, eh? E son pa malado, eh. Na, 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 na. T'as d'otro. L'an poira di mor. Ma l'an rajon. Perché uèi, lo divendro di Tempore, eh. Caro mio. Ma ti francia que lo divendro di Tempore? Ma già que lo dion tui li gen normal, eh? Eh, ouais, eh. No, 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 devo pa. Oh, ouais. E t'as djù alé vère su lo calendrier, ou mie ancora su lo Messager, lé y è maque de noale seriose. Ma ti sia? Ouais, ouais, sure, sure. Ti sia pe da bon? Oh, ouais. Sure, sure pe da bon, sure. No, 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 no. Sa, sa, icotode, eh? Y è tar. Alèn maque drumì, eh? E vosotre do, ito demàn. Oh, ben, merci alora, eh. Bona noit. Merci, eh. Bona noit, eh. Bona noit. Bona noit, eh. Merci bien, eh. Bona noit. Bona noit. Bona noit, eh. Vo porto pe un fromazet doman, eh. Ouais, merci. Ma se volide, isto zo fèvo un poca de compagnie, perché me sembra que fra manca de un po de coradzo, eh. Ista ma un po se mette. Ista ma no. No, no, fina mi que dormivo, eh, ma scherza pa, vien ancora lì. Eh, diavola. Oh, no! Que de poire! Eh? Dopo vère la télé, dopo vère la télé. No, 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 no. Tu, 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 tu. Oh. Sa tu hen que te dio? Dime! Zo zi de gran pouie! Ma cosa? Ma i xe mor que vegnon zu, e lo pouzo via, ma, no, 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 no. Tu, fa organizé se pe dormì. Dime, dime, comme fezèn? Coutsèn-se su la panse, no? Sa, sa, no, no, scuta, betèn-se tui do, un d'in canton, un de l'atro, pai tu te dor, vo un joué sarà, un joué ivèr, me racomando, eh. Se te vèi arrevé un moro castoso de lai, se vèi arrevé zo de lai, voilà. T'as capì, me, né? Ouais, ouais. Bon, bon, bon. Sa, fien que dormì, eh. Mi. De sortì foua pe dormì, von fé mal, me fa dormì. Tu, avec de lei, tu de, eh. Bon, ciao, bona net, né? Bona net, eh. Afé me beuto zu pian pian, eh. Ma Luis! Ma y è po comodo, eh. Ah, ma ti zu. Ma ti trop gru, a vecchia! Ma te tin tota la banzi! Sei po? Ma no, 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 ascolta, y a vignà me, ta fé campé! Y a vignà me na baga. E ndé que ti pe tera? Ista lai. A vecchia, te, t'empresto co lo cuscin, to. Merci, va. Ten la maschera coverta. Vai. No, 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 ti pa manca de grosse coverte. Te, in joué ivèr, in joué sarà, a vecchia de lai, eh. A vecchia de lai. Scuta, Luis! Dime! Doèn-se la man, va, per piesì. No, co la man no. Vai, per piesì, dai. Que vergogne. Tinder, eh? Oh, mon Dieu! Hai capito? Hai capito? Tu! Va vère? Ma comme va vère? Ti tu i la più gro. Va, va, vi con me alora, eh, che ven poca. Ma vecchia! Ma y è maque lo portas que l'a saró là, é un pou cricolo, que le fo mal, ma là. Sa. Le fan tsapé via de, se pou pa, se pou pa dormi. 20 an de meno, té. No, no, no. Sa, veutte-te m'azuté in poste, né? Vin-a frèt, mama, mama. No me recordo pa mi de quin que fa beté me. Non de sa que fa tutto. De, dopo, né, la man. Bon, me racomando, dor, né? Ouais. I arrivo pa a giré, mé, se te tegno la man. Oh! A vecchia! Ma y è tot. De luce! Luce! La luce! Que y è? De luce! Oh, mi que y è sa, té? Y è le poué-z-arme! De poué-z-arme? Ouais, ouais. Oh, mi no, de pai. É bin, té, bin, bin, bin. Ma que fé? Té, y è que te so prézéi. Préza! Oh. Ma doman me la fon adosso, le prézi na luce. Prézi, y è que te so. Monsieur lo bon de fen. Prendì de se que y è pi gro, ma lissà-no sté. Lissà-no sté, lissà-no sté. No, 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 fièn pa ren. Zo, fon pa ren. Ouais, lissà-no sté, pe piézì. No, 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 no. Zo, y è po veia que me maro. Zo, me tio po in crap. Dio, ma que pa perie, eh? Ma, té, ma vèya qui y è tora la luce. Ma vèya qui y è. Ma y è maque Joanin. Ma y è Joanin que se retsave i meiti. No, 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 dormì avó té se pou pa, de copain. Scouta, vin hé, avète que bèi chiap que y è. Sa, dormèn hé tranquili là. Y è po possébio. Torna te beutte zu é dor. Se pou pa, se pou pa, se pou pa. Ya, vignà in zot. Ti pouious me na lèvra, ti pouious me na lèvra. Lo tsahiul. Sa, dormèn, eh? Sei to rota, fai me di se scappa, eh, no, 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 no. Spéro que sei lo po bon, perché se no crepo hé. Luis. Luis! Oh, lo sei za, lo sei za. Gran é gro é co do la manca d'un. Oh! Ti te? No! Oh! Ma hen que y è, oh? Ma hen que capite? Ma hen que y è, i sebio? Y è cheur la favata, y è cheur la... La favetta! É broye pai, can vo fai mouì corcun. Oh, mi m'a fé castosa, baban! No di pa pe gnì l'intenchón de mouì, eh, ouèla! Va, va te davant, va te! Ma comme va te? Ti te hi là lo tsahiu, omo! Va co outre! Ma, allez, l'incendio! Poi fa sempre l'incendio, bon. Ma... Ah, vecchia, vecchia, y è giusto l'oa forta, y è l'oa forta! Sofia lo ven! No, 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 no. Se pou pa dormì, sa! Se pou pa dormì, lo ghiozo! Gavense, gavense, ya, se pou pa dormì. Y è teup foua. Scouta. Zo di pouì lo teup. Fé pa, te é zo, tsantèn for, pai le poué-z-arme a sente no, van catsesse. É no, alé, ya, tranquili, no vezèn coazo. Ma ti pouì, eh? Ouais, te. Bon. Bèi na gota. Ma no, no, ma bèi, pen pi, outre, ze pouì. Te, te. Prêt? Oi, ma zo, zo, zo. Mette la baratta, va. De, zo, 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 si pa tsanté. Fé pou rante, fé pou rante. Te broya pieu for que te pout. É zo tsanto. Te passèn de dezeut ou passèn de damon? Passèn lo pos pi, que se fé pi vito. Bon, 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 ma lè, c'est prêt, eh? Omo! Chevalier de la Ma, ti sentì que te brai? Ma, sen que la ti arruvà? Mon Dieu, mé. No, no, que te brai. Ma che t'è capità? Zo songiavo za. No, no, no. no, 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 no. Oh, mi che te? Tu, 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 tu. L'è po é-z-arme, i an pourtò ia Louis e Martin. Oh, mi son po mé, da gnue pa. Tu, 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 tu. N'ate por de baghe pai. Tu, tu, tu. Ouè, ouè. E pouì de un que l'è mor, tornon po mé. E o vioi, e tornon ben chouan. E parton via le vi. Oh, me tranquille pè, me tranquille pè. Oh, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Oh. E ta net, comme de poussivère, n'en finì. Spèn que avisse piezìo la soirée, e io ve presento la compagnie Le Ghiandé que l'è fouetté de Vion. Allez, Carlo, Rachel, Michel, Daria, Claudia, Carla, Jean, Mariangela, David, la nostra mestra, Roby, e tui le-z-otre que an vignà no len a fà no chi le tramamobio, chi le-z-otre baghe. Merci a tot, a tui vosotre. Vi presento anche il nostro presidente Ivano.